Peb cog tag lawm no peb mus tsev, tshuav ib tais puag nram qab no tsis tau cog tag. Yog tias ho moog ces koj moog ua ntej peb mam li lug. Los mus tsev lawm lawm. Npaj zoj zeeg yuav los mus tsev lauj. Txhob tes tua aub, tes tua twm yog tes tab tom kuais lawm. Tes tua twm. Npaj los mus tsev na. Peb yawg peb mus na. Tsis npaj seb tej yuav mus tsev los yuav mus nrog luag noj hmo no na, yuav npaj hmo rau peb noj thiab no. Yuav mus tsev los yuav noj hmo na, ces tsis seb cas ua sab laj ces no. Tsis tag thiab, tshuav tais puag nram qab no na. Thaum kuv muaj khub los los kab kuj yuav tsis tau li yog, tsis tso tseg li. No peb los txog lawv tsev lawm. Lub tsev. Yog ob tug os no thiab saib. Sawv daws los noj mov tab sis sawv daws cia los ntsauv cov os no xwb. Cia los xauj cov nyuam os no xwb na. Ntxuav lawm. Ntxuav kiag mas. Tas tib ntxuav tag nrad tab sis no tseem zoo li qub xwb as. Tej xuas yog pub noog. Koj niag yog noog dab tsi yog? Noog zoov. Xauj kiag ze ze yog. Muab nram hav zoov los. Pub ib lub peb. Koj tsis ua cov kab kos me me yom? Qaib thiab os noj cov dab tsi es noj cov ntawd xwb. Laj yuav tes, cas pom peb cov no los xwb, lawv cov tsis los yom? Pom peb cov xwb yom, lawv cov tsis los li. Yog hnub no peb tuaj nrog lawv cog liaj yog lawv yim tom no na. Tsis muaj diam, hnub no diam poob thiab. Peb lam noj mov xaus dub na. Xaus no lawv npaj dab tsi ua hmo rau peb sawv no na. Ua li ces kuv tuaj no thiab lawm ua cas. Xij nyem lawm, nyem yog nyem. Lawv tsis los ces nej zaum kiag pem no los. Los peb noj hmo na, ib tsoom phooj ywg. Hmo diam poob lawm tsaus li tsis pom zoo li. Tso koj no qhov muag teeb kom ci ci kab seb pom kev kab. Teb chaws tsis muaj diam.